lungdam huai mahmah in a, kipahhuai mahmah in a, tua in a Pasian in a kepna, Pasian a damsakna, a lungdamna zahzah a innkuanna, Jesu min tawh a pulak a tangko ding a, Jesu min tawh a sam hi a, khut beng a tawh ko ziahziah ni. Halleluiah. Tuni hun hoih hun nuam ngahsak a, hun kilawm tak ngahsak i biak Topa minthanna ngahsak ta hen. Tuni pai khawng a kin Topa khatin tumam ta hen. Tuni damna ngah kei man ka lungdam a, lungdam ko ding tampi om mah ka sia le tampi zong ngen ding om tuan lo in a, lungdam ing, damna nong piak sih ciang le, tuman gualzawhpih Topa tungah lungdam kohna hi a, tampi ngen ding a om kei hang na, ka hun sung sawm ko lo ding man ta ding in a, masa na, ka pumpi a dam mah bang ka kha zong dam hi. Halleluiah. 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 Ka lungdam mahmah na, lawm na, kam khat kam nih thungetna pulakna ahi zong na, a man nei na. Te, a nuam na, ka ma hoih, a ci tawh, dawng khat. Halleluiah. Lungdam ko, sia damna thupha hong pia Jesu min phat masa ing. Halleluiah. Pai ma kim Pasian in thupha hong pia ngiat na, lawmte tungah zong Pasian in damna ma Vangliatna thupha hong pia ngiat ta hen. Thungetna ka ngetsak ding un a, ka innkuan ding un maw, Pasian hong sakna, Pasian hong ngah ngiat ta hen, thungetna ngetpih un. Nangmah Pasian liansak ngiat, innkuan ding ka hih ngiatna ding un maw. Thungetna ngetsak un la, pai lai ding un le nite a Pasian in hong paisa hunte hong kep mah bangin hong pai lai ding hun le nite Pasian in hong kep ngiatna, thungetna hong phawk un. Lungdam mahmah hi ung cih tawh ngen nuam ing ei, lungdam ei. Ka tungah a hoih cih tawh lungdampih na la hong sa ning. lungdam mahmah hi. A nu nuam pen kua sun hiam cih leh a nu sun hi. A nu dam cih pen mi mawkmawk hi het loin, Tuimang khua zong amau hun lai-in ah a nute pen khangno lamah Pasian thu mu masa lam hi-in ah, amau hun nungah pen kei nute pawl hi-in ah, a masa ci mai leng, ko nute pawl khit teh amau, tua i nungah pen Pasian thu a thei tam lo cihna maw, nupi lam khawngah amau a nute pawl in ah Tuimang khua Pasian thu mu masa in ah Pasian phatna a nu bang a luang keuhkeuh khat hi-in ah, a aw hoih mahmah khat hi. A nu sun hi. Topan phatna a nu a masa semsem dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua leh ka ngen nop tam khol kei na, hong zom suk ning in ah, tuni hih ka lungdam kohna tawh kisai in ah, melthei u le nau zong khat le nih ka hilh a, a pakaite innkuan hi leh, huainote maw, damte hi ta leh ka mu a, ka lung a dam mahmah. A Pu Mungte zong Memphis pek pan ka ngen teh haksa pian ta maw ci-in ah, a hang in ah hong pha zo tantan uh ahih manin ah nakpi takin lungdam mahmah ing ci-in pulak masa ing. Lungdam thu ko dih pen damna pan dam, natna pan damna bek hi lo in ah, hun nung sa ka ngamtatna de, ka omdan tampi tak ka ngen dih bel om in ah, a hang hiaktan pian ning in ah, lungdam thu ko ci nuinui dih cih zong hing hi khin sam lo dih ci maw. Hun hong ngen suk pah ning in ah, Lai Siangtho ka thubulphuh hong sim masa photphot ning. Late a lian, Late nambat 4 tang 1-na maw. A thuman ka Pasian aw, ka hong sap ciangin hong dawngin, gimna ka thuak ciangin nopsakna nong pia hi. Kei hong hehpih inla, ka thungetna hong za in. Halleluiah. Topan hehpih in ka thungetna hong za in ah, nidang pek a kipat ken thu ka ngenngen a, thunget ci mai leng, neu tung a kipat Khristian pan a kikhangkhia to ahih mah bangin ah, ka paina peuh ah uang ngen loin, nidang ka tangval lai nungak hel leng zong ken ka ciah ciang thu ngen e. Topa nong thukimpih hiam cih khawng maw, thu ngen tangtang e. Thungetna tawh a kalsuan mi khat ka hi a, ka om nikniak dan khatin ka om a, ka sungah pen Pasian in ah thupha hong pia veve in, Pasian muanna pen kiam ngei lo ci ding hiam, a khat in ah Topa nong ompih in ah, Pasian zahtakna, Pasian itna ka nei a, tua khit teh kong ngen nop dih kitukalh lialua thei in cin, hih dan pawi la dih ka cih pel, hih ka natna mah kum thak Mass khawng la dih ci leng a hun awng ngah mel lo ka ci a, ka lunggulhna bel sawt e maw, hih dan. A hang a kum thak Mass cih khawng lak dih ciang a, a hun dim to a ciang a, tua teng tawh kipelh to zel in ah, bangbang hi leh ka lungsim khat a om ahih ciangin ah, hih danin hih ngelvat ning cih khat ka lungsim a om in, siate thungen sam in ka dam loh takteh hong veh un ci-in ah an ne ka sam a, tua ciang a ken ka lungsim a omna bel sawt e maw, in pulak pat in pawi la ci-in ah, saseh ci dan sai khawng a lei ziau leng zong ahi thei hi na, a hang, bawng mango dih ci kei lungsim khat a om e maw, kei thusuak ci diam a khat in ah, ngawh dih ka lungsim a om in ah, tua dan in ah bawng khat ka ngo a, tuni a kuamah peuh ne lo in ah ciah vet kei un a, ngilvah takin ah ngil khawng kialsak mahmah in ah tampi tak neksak un ci-in zawn masa ing. Tua khit teh ka nu ka pa kiangah zong phongset in ah hih dan ka dam lohna ka thuak ciang amau zong lunghimawh in ah, ka nu in bang ciat sawt se le dam hak se le koi ci dan ahi a ci ci-in ah, thu khawng ngetsak in ah, lungdam kohna pawi kham dih kei ka ci lah amau zong aw kham in la, nuamtakin tua dan ahi leng thukimpih peuhmah ngei ci-in ah amau zong thukimpih in ah, inn lamah zong tua ni khawng zasak in la ko zong na hih nung cih dan khat hong in ah hong hih in ah, a hang ken a ni lian zasak lo in ah amau tu laitak an la buai mahmah lai un maw. Mailamah zasak ding amau zong meltheih teng tawh na kikum un cih khat kei ngelna hi in ah. Teh ka lungdam thukohna nopna bulpi in ah, a hun USA ka tun a kipat pen dam pha lo ci diam aw, khat in ah nuam mel lo e, ka gil khawng maw, nungkum bang ka birthday ni ka gil peng at lian e, ka birthday ni a lamdang dan bang dan la ci ken ngaihsunsun, ka birthday ni gil peng at lian ci pen cin, lamdang pi in ngaihsun lo in Topa deihna khat om hi ding hi cin ah, cidam takin ka gil peng ki-at thei in ah, tukum ciang a hi ka tua meima khat om in ah, tua pen koici dan a le cin ah a omna bel sawt e maw, in siavuan khawng laklak in ah, nuam mawh pian tai ciang a dai khawng lengleng tampipi tawh lei kul pian e maw, in ka lah ciang a amau zong at din hi sak in ah ka at ciah ka upmawh sang a ki-at khawngte ka dot ciang amau kal khat khawng ah na sem kuan zia ung ci e, kal nih khawng ah na khol kei ci. Khatkhatte ka dot ciang a kum lang mateng dam kei in ci e. Aw, tua dan ei tak ci keng, koici dan a tam ci thuak thuak in ah kei a dam hak tak ei ci ci e ken kal kha khat bang a phak ciang a dam vet lo e. Si lak kisi lo, hing cih dial ah inn pua kipial khia thei lo e maw. Na mahmah e, koici Topa hi dan dik ka sa kei ci a tunga ka hih khawng kisik e. Ahi dan ci ka lungsim khawng inn kim inn pam hawng en leng ka nasepna tha khawng suak kiak met khawng kiak men nuam mahmah e. Nasep khawng kuan nuam mahmah in la hi thei vet lo. In si la si lo buang dia tua dante pawlkhat pen maw, a na mahmah dam in a ya semkhia zo lo ci pen kha khat val ka om pen na sa mahmah in a kum zawn a a omte bel a di bel a na mahmah di khat na hi mawk in ka ngaihsutte kha khat ka om pen ken cimtak mahmah e maw. In thu ngen in zingsang tho thu ngen, sun thu ngen, nitak thu ngen, Topa damna pian cin ah zan khanglo thu ngen in ah ki-ap deih tak ka ki-ap teh Topan a hun lap in ah damna pia veve in ah tu in ah ka ut bang na sem in ah, ka ut bangin diangin Pasian min phat dingin lam ziahziah nuam teng. Halleluiah. Tua damna pia Topan min phatna ngah masa ta hen. Halleluiah. In ciang ka lungdam thu khat kong ko nop, nidang ken zu khawng zong ne thei e, sahdah khawng ne thei, muam thei e. In sahdah ka muam ciang mawtaw start dih leng sahdah ka ne a ka muam kei leh start thei lo. Lamdang pi khat e. Ciang zingsang tho in kamkhua in mai phiat in sahdah ka muam nak leh ken an duh nawn lo. Ka tazi sa e, ka tazi sa ci lian e ken maw. In tua danin na sem in sun 12 dong zong sahdah nih vei khawng muam leng ka ngilkial vet lo. Cil zong sia ngei lo ken. Lamdang thungetna helel Topa hih peuhmah hoih vet lo hi. Hong kikhelsak in ci thu ngen ngen hi a Pa Thang Khup Za Thangte khawng tawh ngawl nin de ci kiciamciam e. Kithei vet lo, kiciamciam khin e ko maw. En, a ken muam ka ciang a lawmnun zong duh zel e maw. Nang ngawl le cin ka ngawl dih ci takpi maw ci kal khat khawng muam lo. Hi thei lo e, kiluh zel. Tua dana om toto nidang peka kisin toto in ciang, maw ken muam lai zuak lai e ken maw. In ni khat bung khat pek khat man e, ni khat bung khat pen kikhom lo e, ka nupan muam leng maw. In kithanop suah tektek in ngawl dih ci leng kiduh tektek mai e, lamdang a yanga Topa hih peuhmah hoih lo hi ci pai zel in ah kisinsin in ah hi thei mahmah lo. Tua khit teh bang bang hi leh ci ka mawtaw sungah tampi tak om e, thohpi khat ken ka zuak khawng zong om lai in tuate khawng pai ding hi teh ci khatvei ka hih leh duh nawn lo suak taktak e. Kikhel zo 2018 kum e. Tua le ken khel zo in ah duh nawn vet lo, muam vet lo takpi a ngim zong a zing a thai ah a kal kit ciang namsia tak e ci ngaihsunsun in kei le kei kingaihsunsun in ah ka muam lai in ban khawng pai leng sahdah muam in hi ci khawng tat nainai in mi haih siai phangphang e maw. Ken tuate khawng khuanung thei kik e, lamdang tun ka muam loh cia a hoih lo na thei san e. Nasepna khawng a mi phitphit i cih lawmten hi dan e ve maw ci e. Kithei pan e, i muam loh ciang maw hoih lo na kithei pan. In ken ngawl in ka ngawl khit teh ken duh nawn vet lo, kih mahmah. A in lawmnun muam pian lai in muam na hia ci, a muam ang muam lo e ci. A muam pipi thei in. Amah zong tam muam lo e, mi tawng ta om khopte mi muam a muhte a hih zeuhzeuh in. A yang aman zong khel suak thei e, 2018 a kipat in. Tua kipat zu zong duh nawn vet lo, bia zong duh nawn vet lo. Tua khat ka thungetna Pasian dawng, tua ka ngahna dih pen deihtak thu ngenin kapin khitui ka luan cianga Topa nong piak pan hi tuate maw. Deihtak kiapin, kun inah bok inah thu deihtak ka nget ciang Topan tuate ang khel zo sak ahih man Topan minthanna le vangliatna tang tawntung ta hen. Tua mahmah zong ka lungdamna lianpi hi. Lungdam thu kohtak hi. A sum a pai a sahdah man ci leng ni khat pek khat kum khat 360 om cih tuat leng zong kum 4 sungah tampi tung e maw. A yang a tua thupi hi lo zaw inah a thu ka ngawl zawhna mahmah thupi san. Topa min tawh a ngawl ngiat hi. Thungetna tawh ka pan cianga a gualzo hi. Hun beisan Pasian min phat khawng kei tu dong kisuangsuang e, lam dih leng zong ka khut khawng hi thei mahmah lo, ngik mahmah. Ahi zongin tunia kipan Topa dingah ka khut ka khekte zang nuam mahmah ing. Halleluiah. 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 Ka lungdam lua hi. Tua khit teh thungen, innkuan sung i ci zong, zetna ang lut thei ahi dan khawng ka hih lut ciang zetna tampi tang lut in, thungetna khawng mah tawh do in ah ko nupa mahmah zong, zetna hoih lo khawng lut ci mai diam maw. Hin, ahi hang na hihte pen ka nupa uh a do in ah thu deihtak a khitui luang a thu ngen in ah zetnate zong lut mah ta se leh Topan do zo sak a ngualzawhpih Topan minthanna ngah ta hen. Nidang ko nupa zong, Facebook khawngah lawmnun ko kici thei zel in, na Facebook ah zong ka man na suang ngei kei in ci e. Aw hi maw ci. Kei zong a ci a kipat ka Facebook a tua a bang a bang khat ah ka nupa man koih suk pa in. Nuam mahmah pa e. Ka phong mai khawng vua maw. Kikoih ngei lo takpi tun a man zong a phong mai ah ko ngel koih. Ken zong ka phong mai ah ko ngel koih. Halleluiah. Thak suak kei ung. Halleluiah. Ana, nuam mahmah hi. Nidang hun beisa ka kiten zo kum 10 bang pha ta e. Tua sungah ka et kik teh, tua sungah ka omdan uh sanga, tua sungah ka omdan uh mah nopcih taka nuam ka ki-itna khat uh khang mahmah hi. A zah tampi in Topan thupha hong pia hi. Kha Siangtho nopsakna zong Topan pia lai ding hi cih kei lunggulhna hi. Tua ngen nop tampi ka kigin cih zong tampi om sam hang, tua teng lungdam mahmah ing. Damna ka ngah siate zong bangmah ka piak zawh loh hang buai mahmah in, tua sung zong tawh sawtpi ka awp, awp in lawmnun na sem i cih sam hang, ama sep pat tham cih sak dih zong hi sam ken a kuan ahi te sam hang. Khat na sep taktak tawh inn bill tam khawng kicing zo sam lo in ah, hawm pian e ko maw, ta su. Hawm pian in ah ka ban hawng va minus piah in ah, a yang ah credit card hawng om veivei maw. Topan credit card hawng tawh nungtasak liamliam in ah pawi neih val lam val hiat lo in ah ang khamsak zo, ngelsak zo tantan ei man, mailam ah cidam, cidam peuh leh ci phot mai lo diam maw. Na siate zong phawk mahmah hi ung, nong pai vua sia thu nong ngetsak vua sia Michael in sathau lan cin sathau pian hi nuh ngawp o cih khawng tawng hi in, ka nuh ciang ka lungnuam tuam e. In hi thupha ka piaksa ci sia Thang zong pai in ah, tui khawng cih sawn dawnsak in ah ka lungnuam tuam in ah tua teng vang mahmah zong damna ngah hing. In ah siaten zong buaipih in ah appointment khawng bang khempeuh a hih theih tawp un ah ang panpih ei man nakpi takin lungdam ing. Pawlpi miten zong thu ngenin kigin ni sa ni antang thungente ahi zongin ah, thungetna pawlpi sung dam lote khempeuh a di damna ci-a na thungetna khempeuh Topan dawngin kei mahmah tungah a ngah musak ahih manin ah nakpi takin lungdam ing. Ka gen di tampi omte lakah Pasian lungdam ing, Pasian tungah lungdam ing cih lahna hi mai e, ka lungdam mahmah ing. Bawl Pasian Topa Jesu mahmah tungah lungdam ing, damna ka ngahna cih lungdam thu a ko hi ngei, ka lungdam ei leh tua zah tawh kei hun a bawl a mansak hi ning, ka lungdam. Khai le. Ina ken tam bel gen kei nina, khai tawh kisai themcik khat ka gen nop om ina. A nu pen ka nite sung paninah a nautum pen hi tunga hinah, a nu in pen ka pa it mahmah inah, ka pa nuntakna pen ka gen uh a kul lo, khuapi tuipite nong theihsa uh hi. Tua inah ka ni ko in pen ka pa pen hong complain ngei vet lo hi ei. Ka pa hoih lohna limlim mi lak hitaleh ko a tate tung limlim hitaleh hong gen ngei vet lo. Ka pa pen a it ngiat hi ei. A lamdan dan maw, ka pa a ngaih dan le a it dan pen kei zong lamdang sa ing. Tua banga it ngaih gawpna zah dong dingin pen sanggam ahi zongin mi a dingin pen kamsiam muksiam hitaleh a ngaih bang lua hi tuan lo ka pa. Ahi zongin ka ni ko in pen ka pa hoih lohna gen ngei lo, complain ngei lo, it cih takah itsak hinah. Tua inah a tate zong guai, a nu a pa sunin ka gangkhum mahmah zong lamdang ei, mi lamdang khat hi ei. Dalkhai a ka om lai pek uh a siatna nopna ka bangkua uh a om nak le khatvei mahmah zong inn mah lo mah pauhlap a pai lo cih bang om ngei lo. Tua ciah a bei a tawp donginah ka bangkua uh a sungte inah hong ta ngiatngiat hinah. Tua cin khai zong thupha ngah in a naupau sawm in zong a pu teng it in a unau a, a pu teng it mahmah in. Tua takte Dimbawi zong ka lungdam mahmah ei. Bang hiam cih leh Mali pan ko kithuah toto inah, a lawmpa vangpiak dan le zahtak dan siam inah innsung nuntak dan, pi le pu tawh kizopna, u le nau tawh kizopna, nung le mai tawh kizopna ah ka et ette Dimbawi pen i Tuimang mi sungah pen top 10 ah a pa ding a ka tuat hi ei. Tua inah innkuan sung nuntakna a khangsak, a lamto mi, numei pil khat a Lai Siangtho in numei pil sayan lakah a ciaptehte lakah khat dingah ka mu hi ei. Tua inah nakpi takinah ka ni ko bang Pasian zahtak mahmah in, khi pen alsiam mangnu a kici hi in, khi pen zavei ka khih nak le ka deih ngai a ci ngiat hi ei. Tua zah donga khi khihna thunget a hahkat mahmah ka ni ko hi in. Khaite in hong vei mahmah hi ka cih le bel amah nuih za pha kei inah, cih dan teng ci ninah kha le i hunte a tawpna lam hisak pianpian ta inah cim het kei hangin nakpi tak nuam semsem inah. Tuni inah pawlpi lam paninah upapa, lai-atpa Pa Sum Mang tung paninah kul a kitangsam a om khempeuhte a sem dinginah Jesu min tawh sam ni, khutbetna tawh muak ni leh. Tuni Topan hun hoih hun pha hong pia inah hih laitak munah Pa Khai le Nu Dimboih te lungdam koh pawi ah pawlpi kilungdam mahmah inah keyboard pi khat pia ding hiam cih kingaihsunsun hi. Inah Pasian in thupha pia inah tuni inah i gennopna bulpi ah Pa Khai le Nu Dim pen, dena Pa Khai inah gensa mah bangin ah Pa Khai inah zawl a hel laitaka thu ngen ahih cianga zi hoih Topan pia inah Nu Dim pen Pasian thupha pia inah sani antan thunget khawng hitaleh thunget khempeuh ah tate tawh kizui liailiai inah pai tangtanga tuni ciang a lawmpa dena hiah Pa Dal Lian gensa mah banginah a lawmpa zong vang pia thei inah, pawlpi a dinginah ettehtak innkuan hi cih a masa in hong gen masa nuam ing. Tua khit cianginah Pa Khai zong pen amah pau hiathiat inah Facebook khawngah a lai-at pen bun mahmah hi ve. Pulpit tungah thugen sanga a bun zaw hi inah Pasian inah thupha pia inah a lungsim picing ngiat inah pawlpi a ding hitaleh sepkhiatna hitaleh pawlpi a dinginah ettehtak innkuan hi inah, pawlpi inah tuni inah hih laitak munah lungdam kohna pawipi amaute inah hong lakna hangin a pawlpi kilungdam mahmah inah, hiah nek le dawn hitaleh a vaihawm satauzi committee te inah hong gelpih to inah tuni inah pawi thupi tak a zangkhawm i hi a. Hih bang pawi om cianginah khat veivei ciang a nete a dingah ol mahmah napi in pawi om cianginah pawi khat kham nading pen a pawi a cin ma, a pawi a cin ma teng pen kibuai mahmah. I ihmut i khanlawh sima tua bekbek i lungsim om inah thupi het lo tawh a kibat hanga ol het lo inah tuni inah, dena gensa mah banginah neih man hi lo inah neih lian penpen cin inah ganpi gan lian penpen tawh hiah pawlpi bup hong vakna hanginah Topa na innkuan sungah a deihna a sapna khempeuh kicinna hong hisak ta hen. Tua khit cianginah hih i pawlpi thupha hong pia inah lungdamna vive hi inah damlohna tampi tuak mah taleh tuni inah dam siangtho bek tham lo inah dena a gensa mah banginah i zaksa mah banginah Pasian in ah thak in ah kikhelna hong piaksak a, pawlpi in ah i lungdampih mahmah hi cih a masa in ah khutbetna tawh muak pha mahmah dih ni. Halleluiah. Topan thupha hong pia in la, hen la, dena gensa mah bangin ah Facebook te ah innkuan man mu zelzel ding i hih manin ah, innkuan nuam a hong kikhop ciangin ah zong hong ton ziahziah dingin ah amau nupa mah hong kilen lengleng kha ding hi. In ah maitai takin ah Topan innkuan nuam hong suaksak hen la, Pa Khai mahmah zong dam siangthona Topan mailamah cidam semsemna hong piaksak ta hen. Topan thupha hong pia in ah i pawlpi sungah lungdam kohna a banban a hong pai in ah lungdam bawl kha zong a pen lungdam kohna a nei ding zong om zel in ah, lungdamna vive Topan hong khamsak zel ahih manin ah, Topa tungah lungdam ko hang. Tu in ah pawlpi lam panin ah lungdam kohna hi dan ah pawlpi bup a vakte hih bangin ah pawlpi lam panin ah i piak zel ahi kizom lai suak ahih manin ah hih laitak munah hih hong sang dingin ah, Pa Khai le Nu Dim Boih Jesu min tawh a sam hi ni in ah khutbetna tawh muak ngeingai ni in ah, ken pia leng zong ahi thei napi in ah, ahi hangin ah i senior pastor tung mahmah panin ah piasak leng amau a ding zong lungdam huai lungkim huai zaw deuh tam maw cih mah tua mah ka lunggulhna hi in ah, siapipa mah in ah ama khut tung mah pan hong piaksak tangtang le cih sam zel hang ei. Khutbetna tawh muak ni le Pa Khai le Nu Dim hong pai ta hen. Lungdam ei le, hun khempeuh chairman pa kiangah am ni. Hun tawm bek om lai e. Cim kei ni in ah, pulpit tung pen lungdam kohna tuamin kiding nawn pak lo ahih manin ah ken hong gengen kha zel ing in ah, ka gen nop tampi tak om in ah, ahi zongin ah minute 2 khawng gen lai ning in ah, Thuhilhkikna 24, a neu 18, 22, tua sung bekbek ah Pasian in ah Egypt gam mangngilh kon cih pen nih vei gen ei, tua gen nuam ing ei. Tua in ah bang hangah Egypt gam mangngilh ken ci hiam cih leh, Egypt gamah a saltanna uh Israel mite in a mangngilh uhte a lungdamna uh mangngilh ahih manin, a Pasian tungah lungdam thei nawn lo ahih manin ah, Pasian in Egypt gam nuntakna a mangngilh ding phal ngei lo hi ei. Egypt gamah ten ding pen Pasian deih lo a, ahi zong Egypt gamah a saltanna uh a mangngilh ding phal lo cih pen gen nuam ing. Tua ahih manin ah Kawlgam i khankhiatna, i pianna gam, i nu i pa i sanggam, i khua i tuite omna genthei haksatna namcin pan ah Pasian hih munah hong puak ahihnate pen i mangngilh ni in i thupha pen khahsuah ding hi hang cih pen gen nuam ing. Tua ahih manin ah nakpi takin ah tu laitakah na dinmun tawh na lungkim thei kei, dente lungkim thei tuan kei ni teh. Thu na ngen ngiat hang, thupha tua zah in na ngah lo, tua na dinmun ah na lungkim thei kei, lungdam tuan kei ni teh. Tua ahih ciangah sanggamte, bang hangin Pasian tungah lungkim lo ding, Pasian sungah bang hang lungdam lo ding, Pasian in nakpi takin thupha eite hong pia hi. USA gamah mawtaw hawl nuam mahmah hi. Nuam lua. Pasian hih mun hong puak pen lungdam thei ni ci kikkik nuam ing ei. Topa minthanna hi ta hen. Tuni-in ah thupha piakna le hun, an nek le dawhna ding ahi zongin ah, a tawptan dong hong la dingin ah Sia Suan Jesu min tawh sam ni, khutbetna tawh muak ziazia ni leh. Jesu min tawh len masa ing ei. Tuni lungdam kohna hong neih ni-a hong uap khempeuhte zong lungdam hang ei, a diakdiak in ah tuni-ah Nu Niang Tawng le Pa Thang Kap Mungte maw, ei pawlpi khual pan khual a nasem zaw deuh hong kihel thei ding sin ua, no gel na din khop mahmah uh zong mu nuam ngiat ung ei, na tu nai het kei vo. Tua ciangin ah Sang Bawi zong Alabama a om hi, hong ding dih o. I muh loh hong sawt peuhmah ei. Na tu lai, na tu nai kei o. Tuate Niang Tawng khat zong, Lia Niang Tawng zong om mah mate. Ina nau an pia hin ci. Ina ama lote buaipih phot ven maw. Ama buaipih na di zong hanciampih kul lo dia. Ci leng maw. Tua khat. Tua ciangin ah, Meltheih lam pan pakaite innkuan le a padamte innkuan zong mu hangin pawlpi in zong lungdam ko ung ei cih. U le nau a uap thei. Nang lung na uap theihna uh pawlpi ai-in lungdamna hong ko lai ing ei. Tua ahih manin ah Sangbawi zong kiphawk mahmah in ah, Nu Niang Tawngte zong kiphawk mahmah in ah, a yang amau ah Nu Niang Tawng pen Facebook hat in lui gei khawng, tutna khawng, suang kilotna khawng, a khasa, a khasat khopna khawng zong mu veng aw. Na sel lua, nau suah baih na dia a khasat mawk in ci e maw. Cih dan hi in ah, lungdam mahmah hi. Topa in zong thupha pia, nau nei in ah, nau zong pasal hi in ah, a sawl lua. Ei kiangah zong sai khawng a om theih ding i lunggulhna hi cih. Tuni-in amau teng hangin ah, tuni pawi ni hong kial theih lungdam hi cih tua hong gen nuam ei. Na tu va le lungdam ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh muak ziazia ni. Lai Siangtho dena Late lianlian eu khatna amah inntekpa Pa Khai Sim a mang hi ni in ah, ken khat hong sim beh nuam lai ing. Jeremiah a lian 8 a neu 10. Tua ciangin amah in amaute kiangah, tu-in ciah un, an limtui lim ne-in thadim unla, a nei zo lote zong va kholh un. Bang hang hiam cih leh i Topa adingin tuni pen biakna ni siangtho ni ahi hi. Dah kei un, lungdam un a cihna hi a, lungdam un, bang hang hiam cih leh Topa hong piak lungdamna in note hong thasak ding hi a ci hi. Lai Siangtho khatah Topa sungah lungdamna in note hong thasak hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah lungdamna cih a gen nuam i hi a, Topa sungah lungdamna i cih pen khatna ah i lungdam ni, sum le pai i tuah phat ni, inn le lo i neih ni, i lei ni in lungdam ni pen, lungdamna pen baih hi, haksa lo hi. Ahi zongin ah i dam loh ni, i kamsiat ni ci diam aw, i tuahsiat ni, zato khawng ki-at a, i lunggim ni ciangin lungdamna haksa hi. Tua ahih manin ah Topa in lungdam un a cih pen i dah ni, i tuah ni nangawnin lungdam thei un a cih kammal ahi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua Topa thu a zui ngiat ding, lungdam thei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Topa thu sungah na lungdam leh nang thahat hi mawk ahi ve. Na khasiatsiat leh maw, na innsung nangawnah na khasiat leh lungdam thei lo. Mi a khasiasia mite in a muh peuh a hoih a mu lo ahih manin lungdamna mu ngei lo hi. Ahi zongin ah tuni-in ah a tuahsiatna nangawn Topa sungah ko thei a, a damna a ngah ciangah a lungdam theite pen mi lungdam taktak hi ei. Tua ahih ciangin tuni-in innkuan sungah, pawlpi sungah, minam sungah, gamah na hoih mu thei lote pen lungdam thei ngiat lo. Lungdam cih nei thei lo. Phunphun mai, negative thinking ci. Tua pen Topa in deih lo in ah, ei sungah zong tuni-in a lungdam, lungdam a kote en le hang maw, a tuahpha sangin a tuahsiate hi zaw hi. Ahi zongin Topa in dena chairman pa cih mah bangin a laibu a ciamteh a, a ni a kha a tun ciangin mi nuai a koih lo veve in ah a tawisang Topa hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Na piakkhiatna khempeuh, na sepkhiatna khempeuh Topa in thei a, mangngilh lo hi. A ciamteh Topa i Pasian hi. Tua in nang hong manghilhsak kei in, hong manghilh lo ding hi cih pen tuni-in pulak khia nuam ing. Gengen ing. Khangluite in zong a lui, a lupte in luplup a, a gote in gogo ci mawk ahi ve. Tuate maw, mi sangin ah zawng zaw tuan lo hi, kiam zaw tuan het lo hi. Tua ahih manin piakkhiatna, lungdam kohna pen Topa in deih hi cih pen zah Nehemiah in zong na na gen hi. Cih tua ka Lai Siangtho simna tungtawn hong gen nuam ing. Khaite tawh kisai tungtawn in ah hih lai-ah zong kilim thuah in ah, Kawlgam ah zong a nuapate tawh kithuah in ah a kiomkhawm hi a, hih lai kithuah zawh nungah dena chiam, pawlpi lam pan a gen mah bangin ah Edmunds apartment a om lai-in ah Dimboih pen a tateng tawh guahzu, guahzu lo ci om loin a nasep ma peuhmah pen biakinn a lawi het lo thunget kikhop pen a hanciam mahmah khat hi-in ah, tua zah a kikhop lam a nupa uh a hanciam khat hi ci-in ah hih lai pan hong pulak khia ing. Tua ciangin ah Topa'n lawngin tuni dongin phatna le biakpiakna nuam a sa hi ei. Biakpiakna le phatna lungsim takpi tawh a bia taktak innkuan ahihna ka mu hi. Pawlpi zong a it mahmah innkuan hi-in ah, piakkhiatna ah zong sawma khatte zong a hi thei zah a mantaka piate innkuan hi cih tuni-in ah angtangin hih lai pan pulak heng. Topa'n thupha hong piaksak ding lampi a tawnte hi. I lampi tot pen thupha ngah lampi ahi khak loh ding dah huai a, tuni-in thupha ngah lampi a zui bangkua ahi a, sawma khat bek hi lo-in ah citpiakna i cih vaiba pana i donte khempeuh zong pa tangtang hi ei hi. Pa Khaite innkuan maw, na en leu cin kiciamteh toto in ah, tua ahih manin nakpi tak lungdam mahmah hi. Tua ciang a nu a pa zong a zahtak hi in ah, a kisap bang a van zo mahmah hi ei. Tuate hih munah pen thupi ka sak a, Nu Dimboih thupi sa ing ei. Inn lam vanna ah nupa a kithutuak ding haksa hi ei. Nang a kei a ci a phunna tam mahmah in, Nu Dimboih in pen Pa Khai in a cih nak leh lungkim pah in ah i hih ding mah hi a ci thei ahi ve. Bangzah a thu nial lo hiam cih leh ko kithuah thei ung, hun khat tete bang ko kithuah zel in ah, a kilawm lo leng maisak unla, ahi zong a Nu Dimboih thupi ka sakna hi ei. Khatvei kithuahthuah in ah, an nek kuan cianga a innkuanpihte, no inn ah na ciah unla ko gel in, buffet an na nunung ci Nu Dimboih, he, ci ziau lele. Tua, ken a ciamnuihna sa tete ko kha takpi amau nu ta teng. A inn uh a kha hi, a inn nai, a lai om, nai a om lai ve. Ko kha to in, ko gel pen buffet a pai hialhial in amau bel bang ne hiam, tu dong ken dong nai lo ve maw. Tua zah a kizo mahmah hi. Ki-it mahmah hi. Tua ahih cianga Facebook khawng a tuan khop loh cih khawng zong a kikal ding thu mah hi mawk ahi ve. Kei zong kal ngei ka ve. Ka innkuanpih nu amah bek khahkhah ahih cianga, nang lawmpa nei lo maw, nang nungak lai maw, ken ci ziau ve. Ken comment e maw. Kilawm tak ci ei ci lai e maw. A taktak lo na. Tua dan kisam e. Ka cihte ki-itna khanna e maw. Omkhawm nuam, kiho nuam, kithuahkhawm nuam, mana zong tuangkhawm nuam. Tangval bekbek, khat bekbek man khahkhah mawk leng min na dawp le la kihehsuah dih mawk i cia maw. Tua ahih cianga tua zah a khanna nupa ki-itte hi. Topan thupha hong piaksak lai ta hen. Minthanna khempeuh Topan ngah ta hen. Tua ciangin ah thupi ka sak mahmah lungdam kohna ah leitungah kilei thei lo kha thupha ahi, sianthona thupha hi mawk ahi ve. Hih pen maw gam hoih mahmah hi ei tate a ding zong. Innkuan sungah sianthona thupha tung hen i cih leh ei mahmah in, i pa mahmah, nu mahmah in i siantho leh tua gam hoih pen hi mawk hi. Praise the Lord. Tua pen i kisam ahi ve. Na ta, i tate kiang siangtho ve nang ve cici na man nang e hong ci to leh nang bang cih mawk ding. Ei siangtho kei leh bang cih mawk ding. Innkuan sungah tua teng i tate deihsak loin en kaikhawm khawm in zu thawl, bang lo teng kaikhawm mawk leng ci hun ciangah en na hoih sem mawk ding. Tua ahih ciangin tunin nu hoih pa hoih dinmunah a ding hi uh teh. Topa kha tha bek hi loin ah taksa kha tha, leitung a sianthona bek hi loin ah kha mahmah sianthona na hoih a nasepna uh pen pawlpi in angtangpi in ah thupi hong sa hi ung. Tuni nakpi tak lungdam hi cih tua teng hanthopna tomno ci diam aw gen ing. Tua ciangin ah a dam loh tawh kisai in tua tung bang kei zong, ko zong kithuah in ah, kithuah cil ni khawng bang uh tu thei loin lukham khat tawh hong kithawi in sik tut in, sunkhua lah ko pai lai, hong kinolh kawikawi lai in, tua zahpi a, a ni nih ni ciang bel Tyson nangawn paisuak in cih dan hi in ah, a si a nai tawh a om kawmkal lakah amah zong thunget deih mahmah in ah, tua dan hi in ah Topan tuate khempeuh man zong kua mi teng dong kawikawi, a dula ki-at in maw, mi a dam pah hiam, dam hak hiam cih dong kawikawi in, tua den a gen mah bangin pawlkhatte in dam pah cin. Dam pah cihte nangawn zong ka dot kik le dam pah khol lo lai dan hi. Tha kipiak naite maw, lungneu na dih ut lo ahih cianga kidam pah lel hi. Kidam hak mahmah i cih leh tha kinem dete cih dan hi inah. Tun Topan damsak inah, nasep zong kuan zo ta. Ahih ciang tua zong, painate bel gen ni ci leng ko tam maw. Hih General Hospital kuam tengah kilehleh in, a inn sungah zong a man zui zo tak loin mun khatah a kiu a dingsak in, hih lam hi ei, hong pai uh cihteh sam in, hih kei ei, hua lam hi inah hong pai zaw ning ei ci-in, cih dana nau suak numeite dop dana kidawm hi ei. Tua hi inah numeite nau suah zong hong it pha lai mahmah lai in ci ei, nau nei lai leu cin zong cih tua thei, ka theih behna hi ei, amah zong hehpih huai sa ei nupite maw. Kha le tua teng gen hi hang inah, amau innkuan a mailam ah hong pai hen la i vekpi in dingin, i vekpi in khut nga inah thu nakpi in i ngetsak dinga, a lunggulhna ban vuah na hoih Topan hong pia a, a suan a pakte sung panin Topa mizat, milian mi thupi a piak theih nadingin thu ngetsak ni in, a tawpna ken a tawpna le an nek thungetna hong neihsak ning. Amau innkuan a lem om kim lian inah a mai ah hong pai phei hen la maw. Lem dandan khat hong om hen o le. Ai le, hi thei thei khempeuh a lu tungah khut nga inah thu ngetsak ding hi hang, pai phei vo le. Amen. Halleluiah. Amen un Topa aw, Topa. Nangma tuang sunga, aw, tuute ka hi uh a Topa, aw, nangma sawt nungta le zong nangma tu, tom nungta le zong nangma tu, aw, na hoih sem ding ka hi Topa nangma tu, tua ahih manin tu-in Topa nangma tu. Aw, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa Pasian aw, tuni-in Topa nangma in hih pa haite, nangma minthanna hong musak ding na hehpihna. Oh, amen, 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 amen. Halleluiah, amen, amen, Topa. Halleluiah, halleluiah, Topa Kha Siangtho aw nang. Amen, amen. Oh, amen, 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 amen. Hallelujah. Oh, amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Vanglian Topa Pasian, tuni Khaite, Nu Dimboihte in ah a lam val uh hi lo a, a neih val uh hi lo a, a lungdamna uh lian lua mahmah ahih manin, a hih theih tawpin Topa lungdam koh biakpiakna na mainuai-ah hong lui hi. Nangmah hong itna in Topa hong luikhiat biakpiakna hong kilui khempeuh tuni in ah a siangtho a limci a namtui, a khu a to luan nangma kiang dongah hong khuto a biakpiak namtui nong sansak in ci-in na khut ah kong ap uh hi. Hih biakpiakna in ah Topa nangma ading minthanna hi hen la, na gamzaina hi hen la, na vangliatna a kilatna hong suaksak in ci-in na khut ah hong ap hi ngiat hi ung. Topa aw, tuni in ah, tuni a genkhak loh tampi tak a lungdamna zong om a, Topa Pasian a genkhak zong om a, tuate khempeuh tungah Topa nangmah in thupha piak beh inla, lungdam hong ko mi in, aw, kei tungah biakpiakna lungdamna a ko hi ci-a na gen mah bangin, amaute tungah phatna ka pia ding hi cih, theihna nopsakna ka pia ding hi cih na kammal om bangin Topa innkuan sungah cidamna ahi zongin, ludamna ahi zongin, pilna ahi zongin, siamna ahi zongin, kha nopsakna ahi zongin, kha sung suahtakna ahi zongin, khansauna ahi zongin, tekkun uaikut a cidamtak a nuntak khuasaknate ahi zongin, sumhauhna paihauhna ahi zongin, nasep silbawlna lawhcinna ahi zongin, na maipha mu a, tate nu le pa zahtakin, nu le pa thu mangin, a innkuan in nangma thu hong mang ngiat a suahna thuphate a ngahna uh biakpiakna ankuang luina hong suaksak ngiat in. Tu ciang nong ompihna lungdamna kong ko hi. A patna pa tawpna dong tuni in nong zawhpih a, Topa Pasian, tuni a Topa biakpiakna a hong lui ankuangte mahmah zong a ne dawn mite adingin taksa pumpi damna, khalam thahatna le taksa tawh kidimna, aw Topa Pasian, ka natna ka satnate uh tawh Topa a kilem a na suah theih dingin nangman Topa zatui zahoih zah dongin hih ante thupha hong piaksak in, a ne dawnte adingin damna hong hisak ngiat in. Topa Pasian, tun kikhen ding ka hih manun mai-ah Topa, aw mai tu kal khat sung Topa sepna bawlnate, vaksuk vaktohnate, sangkahna, pilna, siamna zonnate, sumzon paizuaknate, sumzon paizonnate zong thupha hong pia in, a phazaw nuamzaw in Topa hong zawhpih lai in ci-in, hih thu tengteng ka biak uh ka Pasian Jesu Khrist na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen.